Pamiarsa, Désa Pedawa, Kecamatan Banjar, Buléléng, rumasuk sinalih tunggil Désa Bali Aga ring Bali. Pinaka désa tua, makatah tetamian budaya sané adiluhung kapanggihin ring désa inucap. Sinalih tunggilnyané tarian sakral Baris Gedé Pedawa. Sajeroning upacara sané kamargiang ring Pura Puseh Bingin, Désa Pakraman Pedawa, daweg purnama sasih kapitu kasolahang sesolahan sakral sané wantah kaduénang olih Désa Pedawa saking nguni. Sinalih tunggilnyané tari Baris Gedé. Manut panglingsir Désa Pakraman Pedawa, Ketut Nirta, tari sakral puniki kasolahang olih setruna antuk wilangan pat, lima, utawi nem diri yowana sané kantun madué rerama jangkep. Para pragina ngawigunayang busana adat marupa udeng, kuaca putih, kamen miwah sesaput sinambi makta tumbak miwah keris sané kaselet pinaka niasa krama lanang. Sangkaning tari Baris Gedé puniki rumasuk sesolahan sané kasuciang, ngawinang tari Baris Gedé nénten dados ngawag kasolahang. Tari Baris Gedé puniki wantah dados kasolahang ring pura sané wénten ring Pedawa miwah ring pura sané rumasuk pura sad kahyangan ring Désa Pakraman Pedawa. Tari baris yang ada di Pedawa itu namanya Baris Gede, itu sakral. Terus penarinya itu tidak sembarangan, harus yang masih bujang dan juga masih mempunyai orang tua, ibu dan bapak harus wajib itu penarinya. Dan itu dipentaskan tidak sembarang ditarikan, dipentaskan itu tergantung dari lelintih pujawali yang ada di pura masing-masing. Matiosan ring tari baris sané ketah kauningin, tari Baris Gedé kairingang antuk gamelan trompong, réong, céngcéng, gong ageng miwah alit antuk gegamelan sané alon. Yasri Yuli, Bali TV.